wir ddrwg gen I hyw. Ac mi roedd y tywysog a'i wraig yn edrych ymlaen gymaint I gwrdd â ti. Mae hi yn ffan mawr o dy ffrind I, Regina. Rihanna. Hi hefyd. Ti'n gweld, mae feirw son roc coquille ferme d'or yn berig bywyd, a dy iechyd di sy'n bwysig. Bydde miliynau o randawyr a fans fel fi'n deud rhywun peth. Dr Owain, y rheole, be yn union ydyn nhw? Dim ond doctors, nyrsys a'r adran iechach sy'n cael gadael Ysbyty Hopsital. Am y tro, wrth gwrs, yn y cyfamser, lle di'r lle gorau i'n gwestai hoffus ni enni? Estiwdio. Unrhyw funud nawr, fi'n mynd I ddeffro a sylweddoli mae hunllef erchill oedd hyn I gyd. Wyt ti'n rhaid I meddwl bod yn gymedion nhw? Naddo, pam? Ti'n mor ddoniol. Nawr, esgusoda fi, mae rhaid I fi baratoi datganiad i'r wasg.